alo leo, fai masui o le komiti ao, e momoli atuai o le nganga wha malo ma le whaftai, e le mamalu o le tātou ngā luenga tu o tasi laulangi atoa, mai Amerika e pai atu i Australia, mai maunga mawalunga e o lava i maungaiti, leo whai ngā luenga mai a inga taitasi, mtangata taito tasi, momoli atu mai ta ele o le nganga wha malo ma le whaftai, e le whai ngofia le nā tau sanga an tātou ui mai ai, pe i tai tātou manu malo ona o le awa lofa o lo tātou utua. Vele lo leo e whawhiloa i atu e fwoi tau sang fau, i mtanga luenga e lua sultasi o lalangi, o leo lo o ilaluifo le komiti ao, ma le taitainga whape o na tātou ui mai le nā tau sanga wha malo le tau, a lofa le atua wha manuia le tau sang fau, o le neia fiafi, o e nai upulaiti o te manao e whawhiloa i atua le tau sanga i a te utou, o le leo tae au, o le asfarele, o le aso muli le nei tau sanga, lo tu sia el Filipi e mta pue tolu fa pue luas folu, o le mai le fionga le atua o lo tātou nu moni, wai le langi lea, o lo whaatali mai ailo tātou li whaalo i Jesu Keriso, o le na te liua o tātou tino leanga, fōlinga i lona tino mata ngofie, e tūsa male mana na te whaatou i lalo i mea uma, a e whaia i fau mea uma i a te ia lava. O le nātou sanga u tau mai elo tātou wha moe, o leo tae ao, o le aso mua o le tau aso a tae ao, o le tātou leo tae o e whanau mai le atua, e manu malo i la tau i lalolangi. O le nei fo i le manu malo e manu malo i le lalolangi, o lo tātou wha tua lava. Wha pe whena tātou manu malo o le wha tua. Wha tua i a te ai. E po sultasi man sulua, fo ina mai le atua le ola e wha vavau. Ia te i tātou, o le ola lava lea wailo nalo. O le wa ia te ia le alo, wa ia te ia le ola. O le wa le ia te ia le alo, wa le ia te ia le ola e wha vavau. Maui al tasi sini o le langi, tau sanga nei tātou te manu malo ia Yesu. O le fisili, whapena manu malo, whapena manu malo ia Yesu. Whafonga le koloa se lua whaupue lua sifulu. A wā o whasata roina whatasi ma ua mkeriso. Ua leto e ola hau. A o keriso lo ola I te tonu ia tau. O le ola foi o te ola I nei le tino. O te ola I le whatua tua. O tātua li o Yesu keriso. O le na maliu. Mo I tātou maua le ola. Sa moa le kalesia. Pele le roto ma le anganga. Ia whamanuia tele le atua I le nei tau sanga. Lua afe, lua sifurma lua o le a tātou la sia. Tui nātu le avanoa I le nei tu la. I le whailau tusi o ngā ruenga o au I lalangi. So ngā lea I a pali. I a feta maspau. A ve oia mo matu sui. Watu ai o se upa malosi ma le anganga fia ma le anganga whaftai. Whamalosi ai tātou nei tau sanga o la tātou sabalia. I le swafo Yesu. Amen. Lea ua pa ura saunoanga le tātou te itai ma ofolo fatu le tātou ngā ruenga o hao I le neitu la fiafi. O le vi inga I le atua I mea o pitolunga. O na umwhaiona te itai mairo tau soifua ma so mātu wola. Mau ai le nei avanoa e wha leo ai se vaenga o le fionga le atua. Tō matau ina ai le ainga o le atua. E le ngata I au kilani nei. Ia ai so stafa ngā ruenga o au mwhai o na whaafonga mai I lo leo le ne fiafi. Fia leo wholofa, whaafiloi whaaptoa. Le teitai au au le tātou ngā ruenga. Pāsārai moana, Wili Papu, ma le whaletua ia tiana. Ia maurunga ai se vi ingo le tua. Ina ia teitai pēlo la ua soifua ua le teitai ingo le whaau ma ngā ruenga. Ua wala uina ai. Teitai mtanga ruenga I fia, suri sunga le te uloa, ma le whaletua.
ia tainane le loa le ngā luenga le tua. Ia whaamanuia le tua le ngā ngaifo le la. Tau sanga lua afe lua sifuru maltasi. Au tātou sauni ma ofo. Lofo mwhaafei no i foi le tau sanga o le lua afe lua sifuru lua. I ti ute ma whaiva ua tu tofi ma malawina i tātou e le tua. Ia whaamanuia le tua i lau whaafonga i le ne fiafi. O lau whaia le tātou te talo. A nganga pa i aia fia maina i mo whaia na whaamala malamaina lau a fionga. Pa i mai lau mea whai ngā luenga, pa i atu le whaafonga lau nuu i le nei pō. Nei mo whaia na tō whasi le taua ma tā pena i mātou, ma whaalotu tele pēa i mātou. Na ua mātou wola mo lātou soifua i teimi whainga tāo le nei soifuanga. O ai lawa mo whaia na whaafonga mai lau leo i le nei fiafi. Ia lofa le tua mai iai lau whaunga. Le whi aua le nei pō, ia iai le manuia o lau fio. Ono o Yesu wa ole ma mātou te talo tuai. Amen. Wa tātou iai i teimi whai o le soifuanga. O silia ne le lua afe tau sanga. Au whamatala Yesu. O mea le atu lai mai ma whaahani mai ei le teimi whai o le soifuanga. I re tau whamatalahina, o nofo fale whina ngalo mo tātou whaamoe moe. A le whiaua le atua i le whiawhire nei. E toe whamanatu mai ai ma toe whafangu mai a te i tātou. Le puupu o le teimi wa e soifua mo wola ai le kalesia. Mai e leo le mau, pe o le masani o tātou whalongo i ai. Whtarainga Yesu, ma te ioi lua sumar wha, o rono whai upo si fulma le lua, ma le si fulma le tolu. Whaapero no whai tauina. E maa lili fo i loto ta ngata e to tele. Ona ua tupu tele o le ami o le anga. A o le tu mau se ia o le ngata anga. E whaola ina lea. Le ainga o le tua, uova ma le lua afe, tau sanga o lea whetalainga. A o le whamanatu o le tua i le whiawhiri nei. Taru na wala au le tua i lana ka le sia, wa siri el fast fulu tau sanga, na wala au ai le tua i le ka le sia muli muli o le toi whio mai. O lea lava e whamanatu mai lea whetalainga mo i tātou. Ua tātou iei le teimi whaai o leo langa. Sa tātou whaalongo ma whaitau le telo teimi, e whamatala e Yesu, e le ai ni ti ngā mani puapua ngā, e siri atu talu na yeita ngata le whunga elele, e o ma le teimi le nei. Ai whaafitai le tua, e na te le e tu lafua ina lana whanau. Le ka le sia ma le aingo le tua, sa tātou ui mai le nei tau sanga ua mau mali atu, i futia ua sola, i peau langa ma peau fati, e la matia ailo soifua, ma vala au ai le tua ma wha malo lo ina, ma whea ailo tātou ainga, i le malanga le maliu ma le oti, na ua tu ua malo, wha malo lo ina nisio rau whainga luenga, o toe e ina ma whalitua, e le whaingofie. Le pesi o le whaamai o lo ve vesi ai le nei lalangi, e le whaingofie. Ai whai mai rau po Yesu, e maa lili fo i loto ta ngata e to tele. Lona winga e le to i titi, e to tele. Ai se a, ua tupu tele le a mio leanga. Whainga e sa tani, tau ma whai e wha, se ai le wha na ua le tua, ma wha tupula i ai, o oi whai ngā malo, wa le popole i soi fua maola o wha na uta. Ai whi mai Yesu au le tu mau, se i o ngā taanga, e wha o la ina lea. O leo tuar whi au o le, ne e whiawhi o tātou sauni atu tau sang fō. Aua e te whewhe, tu mau se i o ngā taanga, e wha o la ina lea. Sister, aua e te whewhe.
tu mau se o o ngā taanga. E whaoleina lea. Whaoleina i oe malo ainga. Whaoleina i oe malau whanau. E tusa o le teimi o tātou iai. Do not fear. Stand firm till the end. You will be saved. O le upu lea Yesu, o le whiau nea le tua, tātou te o whale tua i le nātau sangafou, le aise me te whewhe ai. O lo soi fua le tua. O whamatala i le tua, e iei le tala le lei, pe on tātou masani e le whatu o le whiau, ma tei o lo sufa, whaupa sufa, e tala ina e whaima mori mau, o na o mai leo le ngā tāanga. Whamatala i eisa wanga, e matua matau tia le mamafa, talu na i eita ngata, i le pāneta le nei. Ai o Yesu lena fautua, malana popoai, i le silia i le lua afe tau sanga, o lana wha malosi le nai le whiawhi le nei. Ma te i lua sumar wha, a lona whai upo e lua sifulu, ma Yesu a ia o tau te talo, ina ne i o tau so sola le tau sanga maalili, po o le sabati. Le kale sia le tua, na pau leo le sosani, na pau leo le lavea inga o mai, ia tātou te talo. Ia tātou te talo. Aisia, o tātou iai i teimi whahi o le soifuanga. O tātou iai teimi siri na whaingata. O na tā ua lea, whai mai Yesu tātou te talo, le tio lava Yesu, whai mai tu sia luka, e na o le te talo lava, ma le ana pongi ma whai ei mea whaingata. Le aingo le tua wa reisi teimi. O le teimi tātou te turi vahe ai le tua, na paule o le malo si anga o le kalesia, ane whai mai Yesu, te talo, ne i te iwo tau so sola e tau sanga maalili, po o le sāpati o le tua. Le sāpati le lei loa ai oe, e loa ai au o le tangata o le tua. Ma Yesu a tātou le te talo, e una e sola ai. Tā ua le whiawhiri nei, o le fisosoani e le tua mo i tātou, le eise me tātou te whewhe ai, au turi vai, te talo i le tua. Whape i lo wola te talo i le nātou sanga o mou maria. A vea ia le nei tau sanga o futia wa sola whaangalo. Whai maila apostolo o te whaangalo ngalo i mea tuanai. A o te momoe pono wa i mea le lumanai. O le fautuanga lea a le apostolo tusi Efeso. Mai Paulo, lana tusi a Efeso, o le mea lea ua whai mai ai. Ala ia oe e moe na, ma tu lai mai e woti. O na wha maala malama mai lea o ke riso ia te oe. O le nei, ia e whai tete o tōu, ina i o tōu sawa vali ma le wha o tauta. Aua ne i wha pei o e vale lea, a ia wha pei o e popoto. Aisia, whai upos furuono, whai mai o na o aso nei, waleanga. Whai mai ia wha o ngā te tau. Wale eise teimi e toi wha mai maua e teimi. Teimi o turi vahe. E manao le tua e ala mai. Sistek, ala mai. O lo wha moe tātou e satani. E le ngate manao e ala mai. Ai wha mai e tū lai mai. Tū lai mai o na wha mala malama lea. E e so ia te oe le teimi o tātou iai. Ai se ae mafu ai. O le mana onga o le tua, ia vaai lau savali. Ia whai tete lau savali, i le teimi whai. O le vaenga mua le whiau te whia pai e le whia whinei, whai mai o le ala mai e o momoe. Mana o le tua ia tātou wala mai. Ia e lore mea satani le o whai siria le lua afe tau sanga. Na tu sia tuai la apostolo ia Efeso, whamatala i ai le mele lei na whai e le tua, mosa o taimi e whaitau ai, e whesam tau pe lima. Vai o ia lea na whai le leinga,
O ia lea na saunia le tongi ola. Ina ia tātou sawa vali le ala o le toa. Sau leo sa tani wha moe tātou, wa lau mai mea leanga, wha se se ei, le wha nau tangata. E whi mai tus pa ia, le whi aua le tua, ia ala, ia o e o moe. A whaina wha moe o e sa tani lua afe, lua tasi, e te wa aia i lo uso, te wa aia i lesi o uso o ona, mana o le tua e te ala mai. Leanga e te tue tei mai, wa e fafo male e ka le sia le tua, ia male upu moni le tua. Se sira mo mote saloni e lima, a lona whau peono male fitu. O lea, au ane i tātou mo moe ai whapei o isi. A ia tātou māta ala, ma ia whau tauta. A wā o e mo moe la tau le pō. O e inu i o nā, e o nā i la tau le pō. Mai tuspa ia au ni tātou mo moe, a e māta ala. Lo tau tala, ia e wa ai ma le whau tauta. O lo wha matala le moe e moe le pō, pe a umanga luenga. A mene mana oi le tua, o tangata e moe whale nganga, e moe le mana tunatu. E pongi sāla na vai, e mana o le tua ia mata ala. E le ngata mata ala, ia whau tauta. Si sira fo i tātou le matau tia le leanga o le moe. E mafo faul tusi matei o lo e whata oto na si tia le tangata lulu saito. Le ata le malo le langi. Ma matei o sfuma tolu alona whaupoe lua sfuma lima. Ua mo moe tangata. O na lua e ai lea o le ua ita mai a te ia. Wana li lulu ina le titania. I to tonu o le saito. O na lu ese ai lea o ia. Si fia e moe, pe wha moe o e satani. E sau le fili lu e le titania. E o mai e tangata ita ia te oe. Ma whaleanga lau tapenanga. Whaleanga lo mafufau e tito e te ia e la. Wa ola whaatasi saito o titania. E leanga lani me o le moe. E mana o le tua e te ala mai whaleanga. E le ngata e ala. Ai fe mai le upule a polo ia Efeso. Tu lai mai i e uoti. Ai fai o le oti whaletino. Ai oti foi whaleanga. E mana o le tua e te tu lai mai. E le ngata e ala. E le o le ala ta oto. E le o le ala nofo. Ai tu lai mai. Tō i lunga. Mana o le tua e whao ngā lo soifua. Wa le eisi teimi. I seia lon tau poe ono sifuru ono wheu po moa. Mai leu po perfeta. Tu la ia. I nā malama ia. A wā o mai lo malama. Wa lua e fo i le pupulo o Jehova. I o lunga. Mana o le tua sister. Tō i lunga. Ia malama atu. Nanga o mani malama o le tua e te oe. Wa siri e fast food tau sanga. Wala au le tua. Ia te oe mao. O whape iri malama o le tua ia te oe. Whamata o iei le nā malama. E mawhai ei na susulu atu. A ele mawhai na susulu pe te oto. Ele mawhai na susulu pe e nofo. E mana o le tua e te tū ilunga. Tū ilunga. Te mana tua. Te mi naui mai e Yesu e riko mai mon so. Au iei le tau waso e la wala. A langa i le aldo o tā vita. Ia wha malo lo a e whei taite lo tangata. E tu le Yesu wala au ia te ia sau. Wha alongo tu rol tau waso o sau le veai. O le o wala au le le ia te oe. Ana tai mai le upal tu spa ia. On ma rekolom tau po sifuru whai po e lima sifuru. Ona tia i lea e ia lo na ofu. Ua tū i runga. Ua sau i a Yeso. Fia tau sanga o nofo ma se e aisi solo. A le teimi na wha lava ai le wala au le tua. Whai mai na tia i lo na ofu. Le ato leo langa tuai. Le ato winga tuai. Whai mai wala fuai.
a ua tū ilonga. E le I whapea atu, se mai a se watu au, a le upo tuspa ia, whai mai ua tū ilonga, ua sau ia Yesu. Te le tātou wa levan wala au Yesu, a la e nofo ma ta oto. Ai manao le tua e te tū ilonga, sau ia Yesu, e malama ai Samoa, e malama ai le lalolangi atoa, I le malama o Yesu wa ia te oi. So se mea lo e ngalue ai, e malama ai, ai sea, wa iei le malama o Yesu, ai manao Yesu, tō ilonga, tu lai mai, tō mai e wati, po le hale tele le lalolangi, ai tu lai mai le atali o le tua, e iei le malama o le tua. O le vai ngun le whiau le whiawhine. E mana o le tua, ia e whai te hete I lau savali. Le anga o tātou iei le teimi whai, ina ua sauni le nuu o le tua e uru fale le nuu na folu freina. Si le lata e le, fast food tau sanga, na sa vali mai le vao, ma toe whaui ai e le tua, se isa iri mei loto, pe loa usi tai le tua, pe le ai. Ai sea o le fatu lea, le ainga o le tua, e le uru fale le nuu o le folfolanga, le tangata e wha loto lua, o le tangata e loto vai. A moso teimina e whaitaula te no me valu, o lo fai metus pa ia, na whati ngā ina o tau e le tua le vao, se isa ili ei me o tau loto. O le ua over fast food tau sanga o tātou sau. Sa ili ei me o tātou loto, pe tātou te usitai le tua pele ai. Ai sea, e le mawhaina uru fale le langi, se tangata e afa I le tua. Se tangata e whaile a mio leanga. Ai manao le tua, ia whai te hete I lau savali. Te nome valu whai upe ono. Whai mai o le nei, ia e tau sisi polo inga I ova lo tua. Ina ia e savali o na ala, ma ia matau ia tea. Savali I ala o le tua. Savali I ala o le tua. E le whaafsiringia, lo iei le wha moe. E le whaafsiringia lo urufale, me na whi mei su au e te fefe. Aisea, whi mai tusi pa ia tusi e Isaia. Whi ngainga tuai le nu o le tua mai au e te fefe o au lo o tua. O te iai a te oe, o te tau fia oe lo ni matau matau. Tarai e sur whi ngainga fau. O te le tu ua o tau e mātu oti. O te iai a te o tau e o ale ngā tanga. Whafunga la tātou whautuanga Yesu le na mai. Toi si tia la apostolo Petero. Mo mua Petero e whawha upe fitu. A ua lata mai le ngā taanga o me umalawa. O le nā ia whautauta ai ma ia mātaala utou. Male te talo. Sister, o la upenga leo o mai Yesu mo tātou. O le te talo. Talo ma le anapong. Le ia sisi o tātou e tū wha maunga. Au tūri vai e tātou te manu maloa. Ma fuangana whi mai vai ngamur mori. Wa ai lau savali. Savali I ala o le tua. O le awala leo o mai le tua tau te maloa ai. O le te talo. Te le teimi. E wha pisi e ma wha moe o e satani. I mea o le olanga. A ure isi teimi sa ili ai. Talo ai lesi mo lesi ainga. Talo lesi uso mo lesi uso. Le wala na le tua. Sa vali ai le whanau le tua mala ne kalesia. Luna lua tusi la e fesom tau pe lima fe upe valu. Mai sa au tau pou ni uli ana mua. Au le nei u au tau mana malama I le li. I nā sa vali ia pei o e ua mana malama. A wā o le fua o le anganga. O le anga le lei u malawa lea. Ma le amio tonu, ma le wha maoni. Ala o le tua len tātou whai tau ai le I uru le nuu, whai mai tau sisi polo inga, ma sawa vali I ala o le tua. Awa tue wha popo mai, le mana onga, o le whi aua le tua,
Whai mai e loa en mamalama o tō, wai loa wa sawa vali le mamalama, wai ei fua e loa. Fua o le nganga. Sa vali le mamalama. Tātou e te talo, i ai whainga tāna sa vali le mamalama. E fia alu le langi, ai sa vali ai e me fia fia ai. Ai whape ina i loa sa vali le mamalama. E ei fua. O le mahenga mo mua le whametu spaia o le anga le lei. Anga le lei atu. Se ese le tā ua o le mele o le anga le lei. O lo whai mele lei sisi. O le eise teimi. E tue whai mele anga ai lesi lesi. Whai manatu ai lesi. Wha masino e lesi lesi. Whai se mele lei lo uso. Whai se mele lei lau whai au. Whai se mele lei lo lotu. Ao tātou uru whale atu le lua awhe lua sulu. Ai moso teime whai tautu se kenese. O le mele o le anga le lei atu. So le e whaamanuia i eile tua. Ai whai tautu se e Peru. Whai mai o le anga le lei atu ma le alofa atu. O taulanga na e fia fia i eile tua. Whai tau teime o Upper Amo. E o mai tangata, ai puru nau nau e o mai, se i muru muru i ona vae, ma whai se kuka e tausi ai. Ma se i mo moe i lona whale. Whamata o i eile anga le leina i le siste. E te puru nau nau e whai se me le lei lo uso. Whai mai e tau ma whai apramo i e tofa wha, a lai ta pena mai le tinare kuka. A mai e whai mai tala, tangata o le tua e le iloa. Mai tala tangata ia i Abramo. O le tausanga le teimi whapenei le tausanga lea. E sapasapai e o lima o se tamatane. A ua mātu tua. Fia tausanga e le whanau. E sia. Na ala mai le anga le lei. Na pulu nau nau. E whaia se mea le lei mo nei tangata. Le ropo ai. Le jofa meltus pa ia eu tō wanga le lei atu, pe whianga le lei, le ainga o le whatutua, e sidia, ai whape nāfo i tangata esi, ai e sidi, le ainga o le whatutua, tusi e whesum tau poe hono. Tāua le anga le lei, ona tāua lea, whaise me le lei, whaise me le lei mo lo uso, anga le lei so se tasi, ma le se teimi toi whitanga i e tātou, o le teime sauni e uru whale le no. Ai le on tangata e loto le anga pe whitangai. E se me te hita i fua le ta talo lesi mo lesi, o ani futia wa sola wha mangalo. Ai anga le lei le tasi le tasi. O le fualo na lua e loa ai, ua saba vali le mamalama le ka le sia sfitu sa mo tuto tasi. Whai le amioton. Righteousness. Whai le mea sao. Whai le mea whilanga loa i le tua. Sila fufonga o le tua, so se mea te ngalue ai. Pele i loa atu al whai au, lai wha fufonga le tua. Lai te whaia le amio sao, le amio tonu. Man vanga mun muri e wha maoni ai, o le wha maoni, the truth. Tō le upumoni. Tosa pe wha sanga tau mai lalangi, te wha maoni ai le tua malona whilanga. Po whea te alu i eina oe, te wha maoni. Wha maoni te sa pati o le tua. Wha maoni le wala au na wala wai le tua, so se mea te oe. E nai loa ai, wa sa vavali le mamalama le kālesia. A olen sa vavali le mamalama, le anga o fuai o le nganga, o le nganga pa ia leo teitai tātou. Le nganga pa ia leo wa iai a tātou i so se taimi. A olana sa vavali, mai wha manuia le tua. Le aingo le tua. Le nei tau sanga le tātou sa varia lua afe, lua sfuma le lua, tātou te le loa le saua le fini la saua. Ai fe mai fe aua le tua le fe finei. Aua e te fefe. Tu mause i o le ngā taanga e whaola ina lea. Do not fear. Stand firm till the end. You will be saved. Tolu a mea ta ua mana o ile tua. Ala mai. Ala mai au te moe mea satani. Tu lai mai. Tō i lunga. Tau mo le tua.
whaitete i lau savali. Ai lau savali. O le awala le tua te savali ei, o le te talo ma le anapongi. Ai manao le tua, ia fua mai, le tua i lau sai fua mai le ngangpa ia, e ala i lau wanga le lei, le ka le sia e te tauna whianga le lei ai, le isi teimi e toi i tai lesi, whai le ami o tonu, sa vali ma le upa maoni le upa moni a le tua. Ai se hata tau te oti ai, whai mai a whai tātou te tō mau, po a mea satani e lau mai le natau sanga, po a sauanga e o mai, aua e te fefe. Tō mau i le toa. Se i ho o le ngāta anga o whainga mea, na whaora ina leo i tātou, o nor suafo Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o i le langi. Whaaftair whi auna e atu ina mai, whaalot telem, whaamalo sia i peo mātou loto. E tau mo oea o anga atu di tau sanga fōu. Whaatasi lau o fio i lau nuu mai lau e lau ona te itai. Se ho o isi toe tāmatama. Whaamanuia i mātou umai le nei a whiawhi, manuia le nei tau sanga fōu la mātou sawadia. Ona o Yesu wa ole ma te talo tuai nei. Amen.